posachedwapa tikupasirani interview imene Job Chakhaza anacheza ndi Kondwani Nankhumwa. Kondwani Nankhumwa ndi wachipani cha PDP ndipo iye wakamba zokhuza chipani chawo komanso zokhuza zinsinsi zimene achilima adamuuza asanamwalire kuti azipitise kwa mtsogoleri wa DPP amene ali Arthur Peter Mutharika. Kotero Kondwani Nankhumwa wafotokoza nkhani yonse. Tamvera kwambiri ungoona Chakhaza dovu kudzaza nkama tathokoza kwambiri uli mwatilandira. Kondwani Nankhumwa kuti kumudzi ndikuti? Iletu kwathu ndikumwanje. Oho. Mudzi mwa Mwamadi. Okay. Ndera la senior chief Chikumbu. Okay. Kumulanje. Kobadwira komweko kapena komweko kokulira komweko. Makolo amachitani mene mabadwa kumakula. Makolo anga maka amagwira ntchito za chipatala. Oho. Mai anga amagwira ntchito pa chipatala cha Mulanje Mission. Okay. Ku Mulanje komweko. Kwa nthawi anazasuntha ndikupita ku Palombe ku Holy Family. Okay. Hospital. Komanso anakakhala tunakakhala kwa nthawi pochepa. Kufikira pomwe anazatisiya nthawi imeneyo. Na bambo simu kwachula ruko. Bambo amwalira posachedwapa. Okay. Mwina zaka 4 zapitazo. Analipo amakhala kwambiri iwo mu mzinda wa Blantyre. Ndikumapanga ma business awo ndikumagwira ntchito zina zosiyana. So iniyo kubadwa ndikukulira mwakulira kumwanje omwe kapena mayenda. Kuyenda ndaenda masini naende kwambiri. Okay. Ninganene kuti no mbali yaikulu ya moyo wanga ndakhala kumulanje. Oho. Ndikukumbukira kuti kuyambira standard 1 mpaka standard 8 ndaphunzira pa Chisitu primary school. Yomwe yandikana ndi Providence secondary school. Yes. Ndieno kulemba mayeso a 8 kuyambirira kulephera. Kuzalemba kachiwiri kulephera. Ndiye nakuti kodi chikuchitika ndani. Ndiye anti yanga nakuti bwanji tikutengeni tikupitseni pa sukulu ina. Kudedza. Oho. Anti yanga omwe ndi aphwawo amayanga. Okay. Anausa magekiro zaja amagwira za chipatala akugwira mpaka pano. Amagwira kumayani kunja. Okay. Kudedza. Ndiye ndikumbukira napita kumayani kudedza mchaka cha 1993. Ndikalowa primary school standard 8. Okay. Pa Chitundu primary school. Kumweko. Then 1994 ndomano nasankhidwa kupita ku secondary ya Mayani secondary school. So it worked dili kusamuka kumeneko. Zinathandiza. Zinathandiza. Ndayi mwe jazi mavuta kwambiri kusankhe. Kwambiri zimavuta. Na private kunalibe. Ana amabweza 8 times. Zimatheka ndi. Timakapeza anthu oti mene umamba standard 1 wali mu 8. Makakhala nawo so kasi mo. Pake so koma anthabe janala yakulu. Amakhala akulu. Kuti uyu kwa kuna uyu ndo standard 8 nona tani mpangala. Osati masewera. Abakandikama kwambiri. Kumabweza kasi imodzi 8 times. Komanso makaoti walo ndisiye ndizi katani. Ndizi kapanga. Yes. Okay, so sankhidwa kupita kumayani. Ndiye ndapita kumayani ndikutsaka kutanthauza kuti kuyambira 1994 kafika 1998 nali pa Mayani secondary school. Kudedza kumeneko. Yes. Tamaliza tinabwera kwa nene kunena kuti tili ku school konkuja. Malinga noti makhalira ndi anthu. Nali head boy oyamba kukhala head boy kuyambira form 2. So nali head boy kuyambira form 2 mpaka. Head boy form 2? Mpaka form 4. Head boy makhala form 4. Inde kumano chinakomera anthu nthawi imeneyo kunena kuti pamene akuchoka awawa. Koma head boy makhala anthu ovuta kwambiri. Amakanthu osokoneza kwambiri. Amasokoneza. Kuti munthu akusankhe kuti head boy makhala kuti chilipo china chosokonekera chimene umachita. Ineyo kumano panalibe chosokoneza china chilichonse. Ndikukhulupirira kuti anthu anangolikonda. Chifukwa ngakhale kuti akusankhe kukhala head boy. Yes. Pamakhala ma elections. Yes. Mapanga campaign. Inde. Pamene paja. Ine nani kuti kodi campaign ibanja akupanga a form 3 kapena form 4 kaya.
ine ndipanga form 2 pa wa form 2 form 2 temo yoyamba nangochoka kumene ku form 1 ndikukatenga mpando amene ndipo nautenga really ndinakhala form 2 form 3 mpaka nakumaliza sonko koma kuita kuzisankho zimachitika ndithu koma iniyo mapambanabe pamene popo mangodutsabe kumaliza kumayani munaenda bwanji moyo wanu tachoka kumayani secondary school kunali bakolo wanga omweno amagwira za chipatala akumulanje aja tsopano akumulanje komanso omwe ndimakhala kudetsa kumene mudakafikirako anandiuza kuti inuyo mukapangeso za chipatala lab technician anayamba kupanga ma process kuti nolibwere kuno Lilongwe kunali ku health science mukapange zimenezo ndene nani kuti inayo amene ndilili ina za chipatala sinaganizeko kuti mundione mene ndakhala ndikuyendera ine ndimafuna za utolankhani ndiye chifanga khali ku school ko tinali ndi newspaper tipapanga timalemba newspaper writers corner writers club and also chairman wa writers club ndimasangalala kuti mmodzi mwa mamembala a writers club aparo wali kuzodi yake yemwe timalemba naye kwambiri Emmanuel Chibwana Misha Chibwana munali naye ku baadhi anayemba za writers club anayemba zina bila barani ndieno tachoka nanota no ine sindufuna za zimenezo ndiye panali mkulu wina wake ku MBC time manager Gracia Mwandira anali ndi school ya utolankhani amati Grefa Communications mu trade fair ku Blantyre ndiye ndanyama kupita kumeneko nakambirana nawo nangoti ngomaliza ngothamwe ndisana ndire ndimayeso omwe results a form 4 ine napita kukayamba kwa Gracia Mwandira so naphunzira Grefa Communications mpaka ndinachokako ndi certificate amathamene jamati certificate in mass communication ndachoka kumeneko pomweno ndinapitano ndinapeza mwayi wa attachment ku Ministry of Information napita ku information ananditomeza kumulanje ako information then majokerano pa khomono ku nyumba yalayo kumulanje komweko ndi napita pa njinga ndikupasa njinga kapalasa kupita ulendo wa 10 kilometers maenda ndithu mapita kubwera ndimene zinakhalira komano nalibe ndi appetite yotino ndipangebe maphunziro napanga enroll ndi Blantyre Business College kuti ndichite ndikhale ndi diploma nthawi imeneyi Blantyre Business College ili ku Blantyre chapa CP House paja ndiye enroll mayeso amachokera ku amati Education and Research Academy nthawi imeneyoyo ku Uganda then napanga amati intermediate certificate in mass communication kenako napangaso enroll ntamaliza panepo diploma in mass communication ndomwewo a Blantyre Business College kenako nakafika mpaka degree ya mass communication nkulekeza panepopo ndiyeno kuyambira 99 mpaka 2000 ndipo mwe ndinali kuja ku Ministry of Information mchaka cha 2001 napeza ntchito ina ku Malawi Broadcasting Corporation ni mambo mnakuwa kunchito ku MPC napeza ntchito Malawi Broadcast ngati Ntolankhani ngati Ntolankhani mu newsroom ngati editor one of the editors there nakhala kumene kuja kuyambira 2003 2001 2003 mpaka 2004 ndeno kufika 2004 maganizo anamba kundifikira kuti ina ntchito iyi siku lina ndizayisintha mwamwayi in 2008 nthawi imene ndinafikano pa position amati principal editor mu newsroom ndiye mwamwayi anthu akwathu ku constituency anayamba kundipempha 2008 mbwere kuno muzayimire
mbwere kuno muzayimire komano ndikakumana nawo ndimachita mantha malinga ndimene nalili deralo nthawi imene yoyo kuti yemwe amalisogolera dera ngati MP anali MP odziwika bwino kwambiri munthu oti anali one of the founding members UDF kenako anayambisa chipani chake cha National Democratic Alliance MP yake anali olemekezeka Brown Mpinganjira ndiye mati anthu ino mundibwereketsa mufuna ndikalivani ndi Brown Mpinganjira komano nokulapezeka kuti ndikafunsa anthu ajasamamvabe anana kuti ifetu we are determined kuti ino muime so navomera 2008 kuti 2009 ndikapikisana nawo tapikisana anthu akuntchito atamva kwa MBC kuti anthu akupanga zandale nde adalira jona nandiyitana kuti akulu mupanga zandale bwanji mpange chonchi tisana kuchotseni chokani noka ukakhala mkulu amakupatsa mwayo ukakhala mwana umakova kuti apageti pomwepo asalowesa amene adalira jona anga anali Bright Malopa then what I did navomereza ndikulemba kalata yopanga resign ndikapanga nawo contest under the DPP ticket napita kuma primaries DPP naliko anthu about 5 ineso mwina anthu samandipasa chance mukudziwa inu being a young reporter kujeni kwa MPC tidalama twako ndiko perewera musakambe bali yeno nkanthu amandipasa chance ndi anthu mwene mapikisana nawo na big businessmen komabe siku lako la ma primary I carried the day really ndikuimira chipani cha DPP sono chipani cha DPP ndaimira abingu apereka ma certificate kwa hivyo anthu ena samakhutisidwa yayi kumapita maripoti kwa bingu nakuti candidate wanoja ajasawina amene ndofoka sangamugwese BJ sizingatheke so mkati momwemo mnali ndale anthu anambakira support munthu wina ngati independent akuchita besa akupangidwa support ndi chipani bali naye kuti ataona kuti awawa aluzitsa awatero na ndi munthu akupikisana naye bwanja atakhala uyu so tinaenda choncho voti itachitika zodabwitsa zinaoneka munthu uja amamukayikira uja amene anapeza mavoti 11,000 imeneyo pomweno yemwe amaopedwa ayo anapeza mavoti 900 the records are there slide andisachitika abingu anandiyitana the following morning akukonza sono kuti ayende misonkhano yothokoza anthu nganandiyitana tabwerani napita anali kusanjika kuti mati mundiuze zatheka bwanji ena ndiambuye chabwino ineyo ndikuuze even my intelligence reports kuti munthu wanuja sangawine kumene kuja now that's why I've called you because you have surprised me kuti no zimene zatheka bwanji now ukuthokozani kuti no mwachita bwino kwambiri atusamaki mdraw agalimoto ndikundipasa galimoto yako iyi congratulations uzikakwera galimoto si ya chipani ni galimoto yako ya personal just like that kumuna mulisana dziwane sitimadziwana kumana kwamba kumene tu tinaendera tinayamba ulendo wandale sopano parliament tabwera ndaka chairman wa media committee ya parliament mpaka 2009 mpaka 2011 nali chairperson wa that committee naisiya chifukwa nakuti chaka chimene icho chinakomera abingu kundisankha deputy minister of foreign affairs and international cooperation ndimene tu zinali tikucheza ndi Kondwani Nankhumwa amene tiwankhula pano ndi mkulu wa chipani cha People's Development Party PDP
pano tikumva zambiri yawo komanso kuti kodi Ndale analowa bwanji. Tipite mamba Ndale, panalibe wina aliyense kwanu amene anachitako Ndale ayi kunalibe. Oyamba nali inuyo? Oyamba ndineyo. Family inali bwanji? Ngati azabwere ena azabwera wina after ineyo komano ine ndinoyamba kupanga Ndale kubanda. Family ena ati bwanji atamva kuti munthu uja atuka kuti waziyamba Ndale? Panali ma mixed reactions. Yes. Chifukwa ndikuza ndi kampeni yake ndanenera. Ina kampeni yopya. Yeah. Yoti ina ya violence kampeni yake. Timagendedwa mwina akulu opikisana nao abwere pa nyumba pathu pacha mwina kuwapeza azakhali kwa takupezani mwalola kuti mwana wanu apikisane nafe kuno ndiye mumuuza kabwera pano kuti kampeni yake ikhale magazi. Zinthu ngati zimenezo zinazopereka mantha. Kwambiri. Inenso ndimadziwa kuti ndikusakidwa. Ndimatha kubwera ndikupanga kukumana ndi anthu kupanga misonkhano ndili mmodzi momwemo. Kwamwena usagona kunyumbako. Kukagona kaya kwina kwake uko. Kuna muzi wina wake. Moyo usuzumira kuti ngagano iyo. Ona kuti amafuna ine kuzachitika kuti no chifukwa anandipanga support kwambiri tena ndi amachechi. Ndikuuza nali tsiku lina kuti no amachechi abwera ku nyumba tikupanga mapemphero. Azabusa chani anabwera achipani china ndikubwera ife tikupemphera panja iwo ndikuthamanga ndi mbendera yawo ngati ndikuzazika pamenepo. Yachipani pachali pamapemphero pamenepo. Soza kuti inali kampeni yake yochititsa mantha. Komano tazina kuti ukupita munako kuchititsa nsonkhano ngopeza anthu akuchingira kutsogoloko ayika chigali moto cha pingasanso chilole cha pingasanso basi ndio zako muzi zote abari kama ndodutsa ava kuti pingakazungukire kulibe sokwina kwa golo kamitsi apa sitikapika zo ku ground ba muri atasokarano kuna kudikira kugira meeting ina yomwe tinapanga nakapangira kunsinje kwenikweni kuchitakale kuja kutoka kwathu kuja kupita kuchitakale pita ukakhala pansinje kuti wapanga ntso ndikuyankhula izi pofuna kuvomerezana nanu kuti anthu ena amachita mantha manata izi tango zisiyani ena mati atapitirizani komano munthu walowa kale mulingi sungangolina kuti ndituluke malizati yake usanaone. Inuyo mukuyankhula apa ndikuti mwakhala ndithu maudindo akuluakulu angapo oti tikamaona kumalawi kuno ena amango lakalaka atakhalako mwakhalapo nduna, foreign affairs minister, mwakhalako agriculture, local government, mwakhalako leader of opposition. Zimatheka bwanji zimezi anthu amaona chani mwa inuyo mukaona fasi kuti lundi unoka amene mafuna mipando imeneyi ena samalaka atafika apo pamenepo. Ndikuona kuti ino iwo ajakafufuza amaona kuthekera makuthekerako sikuti amangokuona yayi ine ndimakhulupirira ndikaona mbuyo amene ndayendera kuzafika pano ndimamuona Mulungu ali patsogolo panga ndiyeno mmene amandionera ine kuti uyu atha kupanga ichi ngakhale ali size atha kupanga ichi ndikuona kuti ndi Mulungu yekha yemweno amakhala patsogolo chifukwa mwina ndi cholinga pamoyo kuti mwina kutsogolo kuno tikadzafika ona kuti tsiku la ulendo omaliza malinga kumoyo latha zakhe takwaniritsa zomwe Mulungu amafuna kuti kwaniritsa. Akunona mwakhala leader of opposition kwa kanthawi komano kwinako timangoona kuti ayi leader of opposition koma kenako zizenzapeza kuti zinthu zamba kuvuta tsopano. Poyamba zimakhala ngati mphekesera kenako kudzaona kuti openly kuti apapa zinthu sizili bwino makamaka ku chipani chimene munali cha DPP. Chinachitika nchani kwenikweni kuti zinthu zisinthe? Ndi nkhani yayitali koma ndiyesa kuifotokoza mwachidule ngati ndingakwanitse kutero. Ndafotokoza pomwe tinalekezera ngati deputy minister of foreign affairs 2011 to 2012. 2012 abingwa mwalira tatuluka mboma
abingu ngakhala sana ikidwe mmanda kunachitika zambiri nthawi imene jamukumbukira kuna midnight 6 yes nkhani yokamera kodi mmene zatere mpange chani amene atenge mpando mmene kuti ndani mukaona mu midnight 6 nali momwe mocha ndali modi nalimo mmene kamwana kena kake kanali mmene azikuakula nali mmene komano ine umana mizana mmene mucha inde now tachoka pene paja 2012 tatuluka mboma 2012 we said kuti akulu tiende pangere group tiyambire party napita ku convention ya chipani cha DPP chaka cha 2013 kumene kuja anthu anakasankha Professor Peter Mutharika ngati president watsopano wa chipani ine nakasankhidwa ngati national director of elections mu chipani cha DPP nthawi imeneyo tinaenda mpaka 2014 pomweno tinabwerera mboma nakhala Minister of Information, Tourism and Culture 2014 kumaso nthawi yomweyo nakhala Deputy Leader of the House ananisankha Deputy Leader of the House tinaenda ulendo 2015 kunabwera cabinet reshuffle anandisintha kukhala Minister of Local Government and Rural Development nakhala Minister of Local Government and Rural Development from 2015 kukafika 2018 now tunafika 2017 zaka zimenezo kuli mpungwe yes ku parliament nkhani ya leader nkhani ya chimanga yes pomweno olemekezeka achaponda komana leader of the house nthawi imeneyo amayankha mlandu wa chimanga chaku Zambia kaloswe amanena anthu ndeno napeza kuti waja awachotsa pampando paja pampando wa unduna and zinakomera president nthawi imeneyo 2017 kunipanga promote ka leader of the house so ndakhala from 2017 2018 2019 nali leader of the house mnyumba ya malamulo kusonyeza kuti no matsogolera ku limene licha koma nthawi imeneyo nali ndakali ku Ministry of Local Government kuma 2019 after my elections ndo nakhala Minister of Agriculture 2020 kuti tsopano tikupita no kuchisankho fresh presidential election yes kunaitikazo lishafu ina anandipatsa Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation so ngati mmene timachoka mboma nali ndili Minister of Foreign Affairs and International Cooperation komanso nali leader of the house komano mmene pamaendera mina organization ina iliyonse nkhani ya succession chifukwa anthu amadziwa aliyesa amadziwa mchipani moja kuona kuti tika kuchoka 2014 ukafika 2019 Professor Arthur Peter Mutharika apanga first term from 2019 ukafika 2024 akhala kupanga the last term ndiyeno nkhondo inambira pene paja from anthu from within akamati yang'ana inafi mwina ndima rorozo omweno timapanga amaona kuti uyuyu I think pando mene wathakuza utenga ndiye kunali zinthu zambiri zoyankhulidwa kunali zochitika zambirimbiri muna maripoti osiyana-siyana anakumwa kusokoneza anakumwa kufuna kutenga mpando wanu mpaka zinthu zija zinapanga degenerate into what you are speaking today nakuti nazona kuti kumapetoku zinthu sizinakhale bwino ndiye ndingafotokoza choncho kuti ine ndimaona gwero lake kunali nkhani ya succession yomweno sinali clear kwenikweni chifukwa wina aliyense amaganizira kunena kuti ine ndikhoza kukhala paja ine ndikhoza kukhala paja ndeno mundale anthu ena amakhulupirira kupwetekana kawena sindimakhulupirira choncho aliyense mundale amakhulupirira kupwetekana makhamitu kuti ndalezo kuti nanga ino ndi andale waponda uje ngona kwa wina wachotsapo kuzika waponda pa cement kuti naponda tukakape lituko matu tsopano
APM ananena kuti anaonetsa kuti sakufuna kuyimiranso yayi and pamabwera ndituma signal onena kuti chinthu chakuchisiya akunena kuti I think I've done my time, I've done my part, ndichisiye anthu ena mutenge ndipo maina anamba kutuluka ndithu pa nthawi imeneyi aya auche awa kufuna achitenge awa kumona kuti anthuso kumasinika umene atakhala uyu mkati mwa ndime nadzabva APM ambaso kuonetsa masaini onena kuti koma ineyo I think ndikufuna ndibwerereso. Inu munayilandira bwanji nkhani imeneyi? Nayilandira ndipo nayilandira bwino. Oho, chifukwa ngati mmatsatira bwino ndine munthu mmodzi yekhayo yemwe ndinanena kuti aliyense akapikisana naye, aliyense mwa ukayima ine ndikapikisana naye ndipo ndikawina sindikangopikisana naye. Mukukumbukira bwino kuti tinayitanidwa ife ma candidate kunyambano kunyumba kwawo panali ine apo Gadama, Dalitso Kabambe, Bright Nsaka, Abusa ja Prophet Mbewe uku ndi anthu amwanamveka anatiuza abwanawo kuti ano inuyo makandidate ndinu ndikupasani mpata kuti nomutani mupikisane ineso ndikuyima nalekeza pene paja komano chomwe chimachitika from nowhere tinangoona kuti ayamba kupanga mwina front anthu ena ndikunali kuyesera and zimaoneka kuti target imaoneka kuti whatever the case sindikuza china weekend chani but whatever the case awa atha kutenga koma nankhumwe asatenge. Ndiyeno kunali makandidate aja kunali kumpanga front mmodzi amati abweresa candidate A amponye pa ground zungulirani azungulira abwerako amabwerako zili bwanja ifeyo inesi ndikachita bwino zikuoneka kuti akuchita bwino ndi anankhumwe abwera candidate B ile amene mnantsana yende ayi komano akamvetsedwa kwa ma delegates feedback inali ina ndi makandidate onse aja anayesedwa ona kuti makandidate amenewa osewa palibe ngati atakamugwese nankhumwe ku convention ndiye kumene amakambirana kwana kuti sono tipange bwanja bwana mkangoyima inu kuti mungamugwese nankhumwe ndinu yoto. That's why nditamva nanena kuti pasavute whatever the case azanzanga akamva na ndimadziwa nakuti azanzanga akamva kuti APM akuyima sangapikisane naye wananena kuti pasavute yayi abwere APM abwere apa titani tikapikisane ku convention ndipo no sindokangopikisana yayi koma ndikawina now zimene zijenso zimapereka no sono mwina akayangana anthu mbuyo mu ndi track record chifani manena kuti ine magwesa akulu nagwetsa wakuti mboni ulipo muziyakana kumene chokako kuti anthu kumene kwagona kumeneko kwagona ngati akukhala gazi ndagwetsa kumene ndiye kutsogoloko liwe amene angandimitse ya now ndikunali njira nina kuti sono ndipange bwanji ndipange devise a strategy ndichita clear the way eti kuti mwina abwana akubwera basakabikisane ndi munthu nemuja zinthu zinachitika ma district committee chani zosazoika bwino atakuchosani eti meja manori inali target yoti amafuna othana ndi inuyo osati kuti amafuna okhazikitsa bata kumasa to clear the way kuti no enawe ayende moyera pano mutagugwirizana nani kuti no DPP akupita convention azinzanga osea jamati akapikisana ndi akapikisana wali kuti anakhala pansi kuti usonyeza kuti no target inali inuyo basi. Tsopano izo zachitika inuyo munaonetseratu kuti chipani chipena pake ngakhale mukamalankhula mmanena kuti mumachikonda koma maoneka kuti muntima mwadulukamo kale mu DPP chifukwa chonena kuti andi APM ananena mawu amenewa which rang true kunena kuti munthu oti chipani chake amachikonda munachisumira milandu yambirimbiri chipani chanu mwina kaya mati inakwana nkati pachi
13 kandi bwanji kani ndasangalala kuti mwabweretsa nkhani aya Kondwani Nankhumwa versus DPP Kondwani Nankhumwa kuitana onse kwaika pamene kuti koma munthu oti chipani chakama chikonda ngati umachikonda ndi chipani bwanji osangovomereza kuti ife ngati chipani tagwirizana ntenti chirezi and you rally behind that person. Ndasangalala kuti mwabweretsa nkhani imeneyoyo koma kamene milandu 13 milandu 20 kumano tikaitenga milanduyo kuli milandu yake ndi iti oma kunena kuti 13 ndi iti oma kunena milandu 20 ndi iti mlandu oyamba unali omwe tinachosedwa mchipani ine ndi azinzanga anatichosa chipani ineyo Japi Muhango Grezeda Jeffrey Yusufu Ntenda anatichosa mchipani chifukwa chonena kuti azinzanga anachosa chifukwa anapanga preside over the election ya leader of opposition. Now tachosedwa mchipani pochikonda Japan icho kana kuti kuchipani singachosedwe choncho tiye tikatenge injunction pochikonda Japan ndifati khalibe momwemo kunali kuonesa kuchikonda kwambiri chipani chitatu tachitungira madzi tachitutira njero pochimanga ndikwinangodzuka kuti mwachoka ichamuno ngati atichosa litonetala kwa chani mlandu omwe ndikuudziwa oyambirira ndi umenewo. Mlandu wachiwiri unali mlandu wa chani komano ndangoyiwa I think anthu ena atha kundikumbutsa komano ndikaitenga milandu imene inalipo ni milandu mwina itatu koma kuti milandu yonseyo imathamangira kuchosedwa mlandu wachiwiri anandichosa kuti sine vice president wa chigawo chakumwera atakuchosani sine vice president wa chigawo chakumwera mlandu sono chifukwa chani ineyo vice president wa chigawo chakumwera nachira utenga ku convention anandivotera anthu 2018 first I was director of elections 2013 kena ndipange upgrade ndikhale vice president napikisana ndi akuluakulu ake omwe aja zinatheka ndi basi mungu chotsa basi nakaitengeraso injunction so milandu yake sikupitirira itatu iyayi kuti muone komano zimapangidwa present as if kuti milanduyo ndi yambirimbiri kusonyeza kuti no chinthu chimene chabodzachi chikapanga sink mwa anthu amachikhulupirira zimachitika no milandu kumawa ikono imatenga nthawi ndi ikatenga nthawi mwina anthu ena amaona ngati yapangidwa multiply pomweno mlandu mwina ndi umodzi milanduyo ndi iwiri munthu amati a lie repeated so many times becomes the truth. Malinga limene chinthu akuchinenera anthu ndikupatsani chitsanzo cha Dr. Saulos Claus Chilima. Anthu a DPP akamakamba nthawi imene za Chilima amampasa mayina osiyana-siyana ndi okula mtima is not patriotic ndi owukira ndi abisalomu chani komano the true face ya Dr. Saulos Claus Chilima ndiyo mwina mwake chifukwa sinanenedwe anthu sayifotokoza ndiyo mwina imapereka chithunzi yonena kuti mwina munthu ndi olakwika koma munthu yaso olakwika ino inalipo nthawi yomwe Dr. Saulos Claus Chilima anafuna kubwerera ku chipani cha DPP ndi ukapanga reconcile ndi president Arthur Peter Mutharika atambitsa kale UTM chomwe chinachitika ndipo ndisangala ndi chinene chimenecho tsiku la lero Dr. Saulos Claus Chilima atayambisa chipani chake cha UTM 2019 anapita kuchisankho anapita kuchisankho 2019 ndi mujano kuna bwerano mpungwe nziko muno ma demonstrations amapanga Chilima chakwera HRDC and this country was on fire at that time here galimoto yaphwanyidwa here ma buildings aochedwa galimoto ya polisi yaochedwa nyumba za polisi this country became ungovernable kuti even ngale president wa dziko
pajamata kuenda zamadolira ndi kumapita kunyumba zimachitika nthawi imeneyi. Nthawi imeneyi chimene chinachitika, I was a cabinet minister. Ine ndalandira phone 3 times within a week kuchokera kwa national chairman a UTM Anowe Masango. Nda Masango ananduza and zimenezi amasango hata kuzivomereza. Ndananduza kuti akulu akufunani Dr. Saulos Close Chilima. The first call I ignored, snapide kena yachiwiri yachitatu. This is becoming very serious. You samani na udafu akundikatani anangote alindimao oti akuuzeni. I got clearance from my president, Professor Athapita Mutharika. Ndikulandira this request. Then Martin ndipange bwanji ndi anandipanga clear kuti apitani wakumane nawo. Kama kumana nawo usakhale usiku ya. Chifukwa anthu wandoipa anthu atatu kupanga chipongo. An appointment was arranged. Napita kunyumba kwawo nthawi imeneyo samakhala kunyumba kwa kumwe makudziwa kwa nthawi zonse kuja amakhala kuseri kuna kwake mweri ya 43 kuli I think Nigerian embassy kuseri kweni ku office ya UTM uja kuseri kwake kuja kwenye nyumba ina yake akhala napita tuko kwa masana ndipo manoti omwe a meeting mendili nawo mpaka pano. Okay. Then napeza khaba khonde andronjera. He took me through his house. We went back to the veranda. Nakaba ndakuita nani. Ine ndili mawo. Wodi ndikuuzeni. Mukuti bwanji. Alimando kuuzaniwa. Ndaiserapo akula kuwanga hapo a DPP. Kuti nditengere utenga upitise kwa Professor Athapita Mutharika. Komano ndikona kuti kutenga jaso kukafika iya. Anachula mayina anthu pano pasi ndikufuna kuachula. Ndi anthu ena ntanguzongoza anthu ena nduza kuti utenga no ukafika muze Kondwani utenga ukafika ndifanga kuita nani ndi utenga wanji ndana nakuti ineyo I'm a patriotic citizen. Zomwe zochitika mdziko muno sizokundisangalatsa zamademozi kuti dziko lino anthu akuti kukangana tikulimbana tili ndi mulandu ku khoti yani ineyo I would have loved kuti abwana jandikana kumana nawo to reconcile and move forward. I know kunena kuti alikale ni munthu olena kuti ndi vice president time na vice president ali poambirira ali vice president Chimulirenji Everton kuti sindikufuna kuti ndipite kumene kuja ndikatengeso mpando wa Chimulirenji ineyo I can take up any job koma ndipite kunja kwa dziko lino. He cited dziko ngati America kuti ukakhala kai ku UN kuti koma zikakanika after the reconciliation zakanika ineyo I'm ready to leave the country and work in a telecommunications company ina yake ku Dubai. Kama before I do that I want to reconcile with President Professor Athapita Mutharika. Now kwa muntu ngati amene kwa muntu yemwe amangomva za Dr. Saulos Close Chilima kuti he was painted black like that, it was a touching message coming from him kuti muntu yodi dziko lake amalitenga kupita patsogolo. Now what happened, utenga napita kwa abwana anga a president then nakafotokozera then nauza kuti andifotokozera easy ndanati chabwino ndamva mupanga chonchi ndikuvomera kukumana nawo but with conditions. And the proposal from Saulos Chilima was that permitting pakakale ineyo Saulos ndi a president yo
That was the proposal. Atatu basi. Anthu atatu. Kuti tikawikirane umboni. Entire president ananena kuti ine ndikumana nawo but with conditions. One, mukamuuze Saulos kuti ndikumane naye akachoseka milandu yomwe ili ku khoti. Sindikakumane naye asanachose milandu ili ku khoti. That's one. Two, apangise press conference anene kuti no achite condemn ma demonstrations kuni mademo ndopya mademo ndoipa. It is after that I can meet him. As a messenger, I went back to Dr. Chilima na fotokoza nda Chilima nandoza kuti ndamva koma zomwe ndiuzazo ma conditions ako ndovuta muli ndimopangira mwake mene tingapangire zinthuzo usati mene akunenera iwo. Ineyo I have my own proposal kuti how to go about it. One, nkhani yako court sindingawukira withdraw mlandu ku court lero ndi lero. Anthu andinda ndalama pomwe ineyo pomwe sitina ndalama. I'm just doing it for the love of this country. Koma panopa ife ku court kuja ndi mboni zathu zokwanira 24. Koma pano tangopanga ko parade 13 ndi mboni zathu zilekeza pati zilekeza pomwepo kwina kositipanga. Two, kuti ndime pachulu lero kuti ayi mademo ndoyipa ayi anthu sindikapange zimenezo. Koma ipanga chonchi kuti kuyambira lero anakhuma simuzandionanso kumademo ndasiya kupita chifukwa anthu aja ena amasatira ifeyo ngati atitsogole. That's how I can do it. Nabwereranso kukatumiza kukapereka uthenga kuti akulu aja kuti mwakuti ndana acha bwino ndamva let's monitor him kuti zimenezo akupanga adi akwanirisa in the long run wanazo akulu aja akukwanirisa. UTM inasiya kupanga parade ma witness Saulos samaoneka ku mademo zinangochitika manga mene makhali ya social media siku lina lake ena anangolina kuti anangolima mu social media kuti pamasintha Saulos akupita ndacha kwera from there akaenda kupita ma demonstrations. Nalandira a message from Professor Zabeta mamona munthu uja sizinachitike. I rushed kwa SKC kuti mukupita ndakuti aimwene lies have short legs. Sakuti lichitika Saturday muone ngati zimene zitachitikedi anthu angofuna ngosokoneza zinthuzi. Maybe they know kuti we are talking along these lines koma mwauze kuti sizichitika sizinachitikedi. Ndiye kunali kuti no sono kuna nkhani yokumbutsa sopano Dr. Chilima meeting injabanji akulu meeting injabanji inaso ndomafunsa kuja abana matadikirani kaye and it went mpaka nthawi yomwe wa court anagamula sopano kuna kuti tikuyeneka kukhala ndi fresh presidential election. That time Saulos was still pushing kuti akumane ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Kenako ndikupanga push nane kuti no appointment iteke mbomwe ndinayankhidwa anandiyankha kuti mukamuuze nzanuyo sindikumana naye chifukwa chonena kuti anthu andiuza kunena kuti akakumana ndine afuna andiphe ngati mene anafera Bingu. Mukuzati Bingu anafera kumana ndi anthu komanso ndamva kunena kuti no afuna andiphe akhale president then he wants to appoint you kuti mukhale vice president wa dziko lino. I said, oh, okay, but the man tried. Zomwe kunenedwazo those are just speculations. Now I want why am I saying this? I'm saying this to drive a point home. Nana kuti nthawi zina munthu umatha kupendedwa black
pomwe you are white. Nthawi zina you can be painted white pomwe you are black. Kuti koma zimachitengera nchonena kuti no munthu wina yemwe akupanga raise my issues ngati amenewo akupanga raise my issues kuti mwina akite benefit from those types of propaganda kapena mudslinging ndimene zimakhalira pali maissues angapo amene zikuvuta kuti ndimvetsetse. Choyamba ndi chakuti nkhani yoti Achilima akanaganiza zoti akakambirane ndi APM kapena kuti abwerere ku DPP pamene iwo omwewo ndi amene anatengera mlandu wa zisankho ku court mogwirizana ndi MCP, and even nthawi imene ijayo of course I think it can be ndakhoza kumatsutsana, koma mmene chisankho chitachitika kumaoneka kuti ena amati chisankho sichinaende bwino, chisankho chaberedwa. Amene anatsogola ndi maoti tipite ku court inali UTM. Kenako ndimene MCP inabwera kunena kuti zoona tipite ku court nkupanga ubale umene uja nkumayendetsera mlandu uja limodzi. Zingatheke bwanji kuti munthu oti akutengera nzake ku court nkumanenanso akutengera nkhani ku court kuti chisankho sichinaende bwino poganiza kuti wabera ndi amene nkumalinso afuna akakambirana naye amvane naye ankaganiza motani pa nthawi imene. Politics is dynamic. The decision I will make today in politics kuti tapanga chonchi tizenda chonchi nthawi zina umatha kuyang'ana mbuyo nona kuti I think decision need to be reviewed. Tipange review decision in politics umangotenga chomwecho kaka kumangoenda kutheka kunena kuti mwina mwake iwo anapanga reflect nakuti ichi sichikuenda bwino apa, ichi sichinaende bwino kapena kuti tizikoze zinthu zikhale chonchi. So zinganene kuti apoti anapitisa mlandu kupoti kapena yapoti no iwo ndomwe anali in the forefront. Zinthu zimatha kusintha pandale. A day in politics is 1000 years. Mu 1000 years imeneyi mkuganiza kwawo kunali kuti UTM ithe anthu onse abwerere ku DPP kapena angokambirana UTM ipitirize ngati chipani DPP ngati chipani koma athetse mlandu kuti ankati zikhala bwanji. Painepo I'm not sure. Mwina zimene zomwe mwina mafuna kuti no akakumana ndi APM akakambirane this is what I want zosana ndiuze. Komano ngati wamaganiza zoti okhala ndipatsa ntchito yopita kunja nkutere mwina ndoti tsogolo la chipani samaliganizira tu pamenepo inanga iwo akanakhala ndi maganizo oti aulala ndipatsa ntchito ya kunja chipani kulise. No, it's difficult to say. Chifukwa chonena kuti maganizo amene ndanenera sindikwazi zomwe ndafotokoza pano zomwe ndikuzidziwa makuti mu maganizo mwawo munali chani zimene zozo mwina ma details amene akanakakambidwa ku meeting iyo yomwe inalephereka sinachitike. Nkhani ndiyopatsa chidwi chifukwa anthu ena amanena kuti inuyo anankhumwa ndi amene munapangitsa kuti Achilima asamagwirizane ndi APM kufika mpaka napoti atuluke mu DPP akafike mpaka napo makambitsa chipani chawo. Anthu amati inuyo ndi amene munayambitsa zimenezo. Ndi zomwe ndakuwuzani zija kuti pali anthu ena amatha kupanga chinthu ndikuthamanga kupita kusogolo ngati chinthu cha apanga siwo ndikuwaveka ena ake chinthu chija chinyawu china chake sichimenecho koma good enough eno akewo Achilima amadziwa kuti chinachitika ndi chakuti. That's why maybe he trusted me kuti no ineyo mene ndikuonera uthenga wanga kuti uyende upite uyende chonchi. Ino mukumbukira kusagwirizana pakati pa anthu mu DPP ndi Achilima kunafika pa mponda chimera kunali ku BICC Achilima kupanga za reforms and amasegulira amachita present program inake a president tiso anali kwa dziko. Now popanga presentation PowerPoint presentation that's where Achilima anagwira waya wa magesi mu DPP chifukwa ananena kuti mina apanga PowerPoint presentation amayerekeza mbalame zina zake zimauluka mlengalenga ndamanena kuti mbalame iyi muione mene zimauluka ngati gulu imasogola ndiyo imabwera pambuyo ngati chonchi wapa sogolo uja akatopa amabwera pambuyo ine mathamanga makatsima imene jande ina live wayo yomwe anaponda Achilima chifukwa siku lomwero zomwe anayankhula zija ndi anthu omwe samagwirizana nawo omwe amaona Achilima ngati ndi threat ndi munthu woti angobwera muchipani komanso muchipani mwanthu amakana kuwapasa mpando. Achilima analibe mpando ku chipani cha DPP despite being the vice president.
anthu amapasana mipando ndikumagawana mmene muja. Now chomwe chinachitika ndi chani, mmene Achilima amafika kwawo kuchoka kuja anakapeza gulu la atsogoleri a chipani nyumba kwawo ku ya 12. Utiuze umatanthauza chani mmene lijende kuti ukunena kuti bwana athu aja akalamba, iwe bwana athu aja atopa, iwe ufuna ukhale patsogolo. Gulu lina amene mulapita ku State House akukambirana kuti munthu amene tipange naye bwanji. Wiki omweyo kunabwera cabinet reshuffle, Achilima nthawi imene amapanga za disaster management office anayichosa department ija inapita ku Homeland Security ngati mukumbukira. That was the reaction ya zinthu zimene zoti uyu asayendeso akutisokoneza. Now I don't know kumano njito anthu amazibisa zimene zijonda anthu aja kuti achoke, anachoka mwina chifukwa chananko sanachoke chifukwa cha ine, anachoka malinga ndimene amamvera kuwawa mkatimo. Kungoti no mwina mwake kumva kuwawa kwawo mmene anakupangira translate anagana zoti achoke, kumano ineyo namva kuwawa mchipani cha dimi sinagenzo ndichoke ya nando ndikhala muno mpaka ndichose. Basi ndimene zinakhalira. Kubwerera kwa inu tsopano APM komanso anthu ena amaonetseratu kuti poyamba zimakhala ngati mmene zimakhala ngati mphekesera yabe, koma zinadzaoneka ano poyera kuti sakukukhulupirirani kuti mupitirize kukhala mchipani kapena kuti even kuti mukakhale mtsogoleri wa chipani. Ndipo mawu amene amamveka kwina analonena kuti awo adzatigulitsira chipani, uyu adzatigulitsira chipani. So ena ndi ena ndikhoza kukhulupirira koma uyu adzatigulitsira chipani. Zimachokera pati zimenezo? Zomwe ndakuwuzani kuti zimachokera ponena kuti no anthu amayang'ana now succession kuti Jowabu akufuna mpando kuti azachite succeed nankhumwaso ali pomwepo. Komanso Jowabu uyo kuti akakhalepo kuthekera alibe tipange bwanji. So it was resolved to a politics of elimination yomwe inamba kuchitika time upangidwa pali kutenga mpando nkupitiriza kuchimanga chipanicho, koma anthu nkhawa yawo sinayonena kuti asatenge ndi uyu, koma nkhawa inali yoti akachitenga agulitsa chipani. Funso limene mwina mukafunse kwa anthu mwali pa grassroots ku chipani kama district governor, ma constituency governor, kunena kuti mene Nankhumwa anali mchipani kuyambira ka 2013 maudindo amene watachula aja apanga chani mchipaniyo, ma contribution omwe achitika ku chipani kuti Nankhumwa ndiotani kunena kuti mpaka tsiku la lero adzuka nena kuti sona achitenga chipani chomwe apanga invest in njira zosiyana-siyana ndi achitenga chipani amachita invest mu chipanicho from 2012 kufika kuti akachigulitse. Ubale wawo ndi anthu ogulisawo omwe atakachigule chinthuchi unali wotani kwambira poyambirira penipeni from the word go unali wotani. So ndi something zinapangidwa create even mpaka panopa yes tabweretsa tatambisa chipani cha PDP mupeza kuti anthu ena chipani ichi akuchipanga sponsor ndi MCP akuchipanga sponsor chipani ichi ndi Achakwera. Koma ine ndi Achakwera ndimanena truthfully ine ndi Achakwera sinakumanepo in a meeting one on one and talk politics. No, it has never happened. Mwina sipa kufunika kuti muchira kumana pamene afa ndimvetsetse kuti inuyo ubale wanu ndi MCP ndi wotani, chifukwa ngakhale anthu enawo amene amakhala ndi nkhawa zimenezo mwina pena kuganiza wawo amana kuti inuyo ndi MCP pali ubale waukulu kotero kuti tikampatsa chipani chathu cha DPP uyu achigulitsa ku MCP. Koma amatengera pati inaso ndi madabo ndimangomva kuti amatengera pati kapena ndiona ndili ndi MCP kapena ndiona ndikukambirana pena pake ndi MCP inaso ndi madabo. Moti mukutsimikiza pano kuti inuyo mulibe ubale wina uliwonse ndi chipani cha MCP? Ndipo ndikhoza kuyankhula mukuyang'anani ona kuti palibe mgwirizano wina uliwonse. Ngati chipani cha PDP ife kupita chitsogolo ngati chipani
mfundo zathu zikupita zikutengera malinga amene tifotokozere ku convention masiku angapo akubwerawa. Koma nkhani yake ndolina kuti no mukazamva unena kuti ayi Anankhumwa ndi MCP ayi. Ndibwerere mbuyo pang'ono kukhazikitsidwa kwa chipani chimenechi cha People's Development Party PDP. Kuti chinali mapulani kapena zinangochita modzidzimukira kuti apa zafika apa nde I have no choice ndingopanga chipani kapena you always had this plan kuyambira kalekale? Panalibe mapulani otino ndiyambisa chipani, panalibe chifukwa inayo the way I grew in politics with Bingu, I took myself as a genuine and bona fide member wa DPP. Komano zachitika zajakuti atichosa nchipana, panali that pressure na muyankhule kuti no mukupanga bwanji mukulowera kuti. And I must tell you this the week we were fired, I got my delegations atatu from different political parties. Oh yes, bwerani kuno Spanish tatu bwerani kuno, including MCP mukuine nayo. Oh UTM PP bwerani kuno tipange chonchi mukhala yapa komano yankhwanga nali remote nuna kuti aita thokoza koma ineyo panopa I'm building my own house and I'm reflecting kuti kodi ndipanga bwanji mapangidwe ake. Chifukwa chitapangidwa chipani chimenechi anthu ena mpamana mwaona timanena uyu anali maganizo ake kale. Ayi maganizo ake panali. Uyu anali onani apa kungolera kuti panali anthu ena olina kuti no muyambise chipani ena iyayi mulowere zipani zina iyayi mungokhala now timachimachita way kwambiri naona kuti ingoyambisana chipani chifukwa mukayambisa chipani mukhala ndipo ponda in politics and kuti mungopita mukakhale basi muchipani china akutenge na zipani zina. Anankhumwa mpando udakoma chotani osangovomera kukhala mu DPP kunena kuti chabwino APM omweyo atsogole mmene anachitira anthu ena kuti we fall back we support him, koma inuyo unena kuti ya ndesi mukundimva chifaso mukutsatira ndikunena kuti mujipani najira kuchosedwa mmene timamba PDP. I was not a member wa DPP. Ino simunawerenge ino sakapepesa bwanji chilipo chimene amafuna muchite mudakachita chimene chocho kuti akuluakulu kuti mutivuto ndi chani. Ayi weyo apa otero munthu akamakapepesa amayeneka achita appreciate kuti ndalakwa inuyo simunandira kwire ndikuuzeni kuti ajoba ndipepeseni munthu sipona chino semene munakuitsa mundifunsa kunena kuti no mundifunsa kunena kuti ndalakwa chani chifukwa inuyo simuna ine sinalakwire munthu sinalakwire chipani nawo munthu onena kuti no abwere azapepesa akwenika munthu ofuna kupepesedwayo misonkhano ija amachititsa kuja ayi ku Golden Peacock ayi Anankhumwa no misonkhano ya ku Golden Peacock ineto I just attended. I was vice president of the party from the southern region. I was invited by my secretary general. I had to attend. Now, just because I've attended the meeting, just for the sake of attending. So, panopa. Komanso kuti muone si anthu onse kuti omwe anachosedwa kumene kuja. Omwe anachita attend ena mulando omwe opanga attendio ena analandira nawo ma suspension 9 months. Ena 3 were fired. Or 4 were fired from the party. Ena basi azimatera all over school. Mesa munakawa head boys zimachitika zimenezo kuti school yaphwanyidwa. Ena amati mulipire ena amalandira masasi ena amachotsera popo ndimene zimakhalira bwanji osanyosa skulu yonse kuti ayi koma inuyo ndiye kuti munali ma habitual offenders nchifaka naona kuti wasingapatse chibalo chimodzi. So whatever the case, the point I'm trying to make, yes, kuti no if inende anzanga sitinachoke mu DPP anachita kuti chosa panopo inuyo PDP ndipo anthu ena ataona dzina imene anthu ena amaseka kuti uyu ndi wa DPP di basi. Ona nifilika chipani kake kakuti DPP akuchita kuonekeratu there's a lot of DPP in this region. Ubale wanu uli bwanji a PDP ndi a DPP ndiwoti panopo maunana bwanji.
ifeyo ngati a PDP ukumana panjiratu mpaka natu osapatsana moni ungolusana ngati basi ayi ifeyo ngati a PDP ndi zipani zina timakhalirana bwino ine ndimakhulupirira kukhalirana mwamtendere regardless of political affiliations. Panali kankhani kena kamene ndimamva kamene mwina mukhoza kutitsimikizira kapena kutsutsa pa ubale wanu umene anthu amaganiza kuti ulipo ndi MCP kuti mmene inu mwapanga chipani chanu cha PDP mwaona masomphenya patsogolo pa 50+1 kuti zikadzavuta kuti MCP sinapambane chisankho payokha akamateno kuti tiyeni tipange ubale ndi zipani zina inuyo pamenepo mpamene tsopano mukanene kuti tiyeni tipange ubale umenewo. So masamu anu sikuti ali apa yayi ali apo ndipo anthu ena onso mwina aona kale kuti uyu asatinamize uyu maso ake ali apo si kumene mwanjika kusonyeza kuti no sitingapange ubale ndi DPP, sitingapange ubale ndi UTM, sitingapange ubale ndi AFOD, sitingapange ubale ndi UDF koma ikuyang'anidwa ndi MCP basi. Is that a fair analysis? Is that a fair analysis? The thing is, let's cross the bridge when we reach there. Ifeyo ngati a PDP tunena kuti no tikuika patsogolo democratic principles. Tunena kuti chipani ichi panopa chikuyendesedwa ndi ma trustees okha alipo 10. Now we need to usher in a national governing council. The party has no vice president, has no other positions. Koma alipo ndi ma trustees 10. Ndio tukupita kwa convention pa 13 ndi pa 14 September. Anthu akasankhe anthu omwe akuwafuna kuti ayendetse chipani NGC. Nawo maishu zomukwane nawo kuna kuti azapanga makuti azapikisana kapena azagwizana ndi akuti simakhala to a one month resolution kwa imakhala committee yonse kaka ndi central committee ka imakhala NGC koma lero NGC kulibeko sitikudziwa kuti ma members a NGC omwe akubwerawo about 58 azakhala maganizo otani. Mwina zanena kuti ife tikufuna kuti tikapange mgwirizano mwina ndi AFOD, tifuna tikapange mgwirizano ndi UTM, mgwirizano mwina ife mgwirizano ndi MCP yomwe ikunenedwayo AI. So ndizizonena kuti zomangonena basi chifukwa china chonse chikachitika aliyense amachita hatch theory yake kuti imukomere pa nthawi imeneyoyo. Koma nkhani yayikulu ndionena kuti ifeyo ngati PDP tikupita ku chisankho ndipo tizapikisana nawo mchaka cha 2025. Ameneyo ndi Akondwani Nankhumwa amene ndi mkulu wa chipani cha People's Development Party PDP. Musatalikire macheza athu 10 kwawo kwa Akondwani Nankhumwa amene tikucheza nawo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi chipani chawo cha People's Development Party komanso dziko mmene likuyendera padakali pano. Pamene anthu amayembekezera kamene amaganiza kuti ayi zipani zakwana ku Malawi boom chabweraso china kuti kodi kumayo kuno zipani za ndale zinakhala bwanji. Ichi ndiye chikusiyana bwanji ndi zipani zinazi chifukwa tikati tichione kuone kuti mfundo zake zikusiyana bwanji almost like all the other parties zimene zilipo kale. PDP kusiyana bwanji ndi zipani zinazi? Mafuna ndikuyankhe ndi chonchi unena kuti kusiyana kwenikweni kwa chipani cha PDP ndi zipani zina muzaziona manifesto yake panopa sitingakhazikike kumakamba za manifesto ya chipani chifukwa chonena kuti nthawi yake sino tikanena kuti tikufuna tipange chakuti tsiku la lero era athamanga akapanga chimene achita panga kale. Komano ndibwerereso pambuyo pomwe ndakuuza nona kuti no ife tikuyenda step by step. Tinalandira certificate ya Japan pa 26 April chaka chino. Pa 2 May tinakapanga press briefing ku Blantyre kuuza dziko kuti kwabwera Japan pa 2 May. Pa 9 June tinapanga launch ku Masintha ground pa 9 June. Tinachita slow down chifukwa pa 10 June kunamwalira vice president wa dziko lino and we had to observe 21 days of mourning mpaka pa 1 August 1 July there about. Now kumabe tinapanga tinanena kuti mwina podikira zomwe tikupanga patsogolo tifuna kupanga patsogolo
kuli ma by-election kumangochi ndi ku Blantyre tikapikisane nawo ngati chipani muri munachilowa chimene cha ino and results mwaona zafutako koma mwaona results very encouraging results for a new political party like ours zomwe zaonesa so kuti koma PDP tisamale nayo kutero koma iwo anda president achimati yakuti PDP lisamana moti makonzeka PDP kuti mulowa pa ballot mukulowapo ndipo kwambiri inuyo kuli kuyankhula kosiyana anthu omwe amatsatira ndale ma political analyst mwinaso inu mwamva kunena kuti mene ayendera results awawo chipani ichi chimene chikupangira chipani ichi anthu ajangane bwino koma tikuyang'ana bwino choncho kuti mungapambaniretu koyamba ndizokayikitsa zitakhala kuti zavuta muli omasuka kupanga ubale ndi chipani china chilichonse zinthu ziwiri kubambiro ndakufotokozerani kuti ena fiteka jamba chinthu anthu amakayika sichitheka koma pitaka chimatheka ndi inunso mukukayika sinoyambirira kukayika koma tizakumane pa 17 September ndi mu 2025 ndi mukayikabe kapenayi zitakhala kuti zavuta nkukayika wanga kukwatsimikizika kuti zavutadi DPP nkubwera kunena kuti Anankhuma tiyeni tipange ubale tilowere limodzi chibwerezachi mukhoza kuvomera sazapanga ubale ndi ineyo ngati Kondwani Nankhuma ndakuwuza nana kuti chipani ichi chikhala ndi eno ake uchiyendetsa kutsogoloko now ene proposal yomwe ibwere kuti kodi awa kuti tigwirizane imabwera imene ijatu ku National Governing Council ndikukambirana chinthucho resolution yako meneko ndiyomweno mwina tidzayitenge ndikupita nayo patsogolo koma kuti lero litsiku layo tizana kuti azabwera DPP ndisinthe funso langa ndikuona kuti ndili munthu wandale NGC itakambirana nkuvomereza kuti tiyeni tichite ubale ndi chipani cha DPP tichite limodzi zisankho zimenezi inuyo ngati mtsogoleri mutakhala kuti ndinu mtsogoleri mukhoza kuyilandira bwanji nkhani imene ndira chifukwa it's not my party ndi chipani cha anthu apanga decide ine ndekha sindinganene kuti ineyo sindikufuna zatengera ma members NGC omwe azakhale nthawi imeneyo komano aganiza bwanji anthu amanena kuti maje mfundo zathu sizikugwirizana ndi chipanicho mfundo zathu sizikugwirizana ndi chipanicho ndiye mwina inuyo mukhozanena kuti koma ndikhoza kuwalangiza NGC kuti chipani chimene mfuna tichena cha ubalechi ndifeyo ngati PDP mfundo zathu sizikugwirizana ya kodi achakhaza anthu akamafika kuti akukambirana kuti apange mgwirizano pamachitika zinthu zambiri vakama kuti makomiti timasabu komiti ena makamanga ripoti ku komiti yaikulu akuja tunapita kwa kuti mwakuti kuja akupita kwa akuti mwakuti ife kumatuganiza chonchi bwanji tipange chonchi mfundo zao ndi izi ifeso mfundo zathu ndi izi kumene koko now zinthu ngati zimenezo kulibeko not even a single sentence on the paper zomwe mukunenazo nzonena kuti mungoganiza ino nona kuti mwina zakhala mwakuti inebe ndikuuze nona kuti kali kati imene izakambidwe pokhapokha kuti takhazikika ngati chipani tapanga NGC yathu komanso maproposal akubwera maproposal otani komanso ife response yathu ngati timu izakhala yotani ndemangano ndi yotani pamene zinthu zikuyendera mdziko muno tikuyankhula pano mukuona zinthu zikuyenda bwino kapena zikuyenda mama kumbali ya kayendetsedwe ka dziko zinthu sizikuyenda bwino tayimba nyimbo nthawi yayitali kuti zinthu zasokonezeka dziko no silikuyenda bwino corruption ili patsogolo Malawi muno zolemba anthu akumawerenga kuti anthu apanga chonchi Amalawi akupitirira kugula katundu pantengo odula kwambiri komanso kuti muone chifukwa cha corruption ija mukumaona kuti zachinyengo zambiri pakati pa under this government the Malawi Congress Party ndiponso zaonjezeka kwambiri ino munamvapo za Amadia Bridge Foundation munamvapo kuti fetereza ndalama za fetereza zinaperekedwa ku butchery munamva
mwamvapo so kuti no kandi ku seashores kumeneko panopo atigwira pakhosi akufuna ndalama zawo tinatenga fertilizer zawo sitinalipire. Pali zinthu zambiri zikuchitika Malawi muno panopa zokuti ndikuona kuti I think governance kumali kuno panopa yasokonekera sizimayeneka kukhala chonchi sizimayeneka kuyenda chonchi ya kusonyeza kuti inu mukuona kuti a president achakwera sakuyendetsa bwino dziko lino sakuyendetsa bwino amayeneka kuti asinthe koma ndimanena kuti olo kusinthako ndeno nthawi yake usinthira ili pati chifukwa nthawi ndiye yatha tikamakamba nkhani pandale tili ndi chisankho mu September chaka chamawa kusinthako asinthira pati zikumakhala zodabwitsa ino kunena kuti ndikupatseni chitsanzo chomwe nomwina ine ndikukayika kuti chitheka panopa tikumakamba kwambiri boma likumakamba kuti ngongole tikupatsani ngongole nifi mwakuti now kuyambira 2020 kufika siku la lero anthu ngongole sanalandire ndero pano 10 months to election tikupatsani ngongole ndizoona chinthu chachikulu chomwe chalivuta boma lomwe lilipo la Tonse Alliance kenena kuti no mene amapanga campaign they convince the people on lies kunaliza analonjeza nthu zambiri tizapanga chakuti mene zinachitika kukwaniritsa kukulephereka ndi akupitaso kuonjezeranso zina komabe zinachita bwino kuti likhale phunziro kwa atsogoleri azipani zina kunena kuti mwina chaka chamawa tikapita ku chisankho zipani zikhala very careful zizilonjeza nthu zomwe ziti zizachitika 1 2 Amalawi sakhala very careful opanga sieve the information kuti awa kunena zoona awa chizathekadi awa chisichizatheka so mwina zinachitira bwino kuti atonse aja anabwatika nawo Malawi bodza ndi tili muchimene chomwe tikuchiona pano pamene chikuyendera inuyo mwayendetsapo dziko ngati nduna maunduna akuluakulu kwambiri zomwe mukanena anzanu panozo inunso zidakulepherani pa nthawi yanu ndiye kuti tiziti amene ali bwino ndani mukafanizira pakati pa DPP mmene amayendetsera dziko inu muli nduna ndi amene akuyendetsa pano kapena nonse zidaukanikani zonse zinakanika chifukwa chonena kuti ngati Amalawi anafika polikwira boma la DPP mbali ina ndona kuti asiti kusangalala nawo ndikulichosa zinalipo zifukwa zomwe DPP yo imayeneka kukonza pofika tsiku la lero sindikudziwa kayakonza kayasanakonze zimenezo sindikudziwa komanso ngati pali nena kuti Amalawi sakusangalala ndi boma ili ziliponso zifukwa zake zomwe ndikunena kuti sizingatheke panopa kunena mmene ndimalidziwira amene limayendera boma sizingatheke panopa kunena kuti kwasala miyezi 10 kupita ku chisankho ndi icho tichikonza ino kupanga ukwati tsiku la lero kaya muli ndi zaka 20 kufika zaka zokwana 80 nyumba muja mulibe mwana ndiye basi kumanena kuti kwauza akazanga konzekani chaka chinochi nyumba kuno mukhala mwana are we serious amayi uchakhulupirira kuti zimenezo ziyenda tsopano izozo zili choncho inu mwabwera apa ndi chipani chatsopano mukuti PDP People's Development Party and yet mwachoka mu system yomweyo munalephera kuyendetsa dziko under DPP pano mukuwadzudzula MCP koma inuyo mukunena kuti ife tabwera moti apapa tikufuna tiyimire nawo anthu akukhulupireni chifukwa chani mukaona mundale mezi makaka ndale za ku Malawi kuno tingotenga za ku Malawi kuno zipani zomwe zabuka kapena asogolo mwakhalapo amakhala kuti anakhalapo kaye muchipani china chomwenso mwina mwake chinacho kamboma tiyelekeze inuyo Dr. Bagiri Muluzi. Dr. Bagiri Muluzi anali mpaka tu secretary general wa MCP koma sana kale anacho kumenya kukhala president wa dziko pali zitsanzo zambiri mbira chilima tikunena nawo anali kaye kujeni ku DPP nthawi ina ndili chifukwa kokuma kuti pali ma ideologies ena ake omwe kuwaona iweyo munthu nina kuti ma ideologies aja mugulu omwe ndili mwina mwake sindingathe kuwapanga implement bwanji
tipange mwakuti kuti nomuna zinthu ziyende bwino so kukhala mchipani china kuti inu munali kumeneko ndeno zinakanika ndemupanga bwanji ndesimo zakwanitsanso ayi mudikire ndakuza mudikira kondeta dikira zaka zonsezi palibe imene chikuoneka anthu akhala kudandaula nkhani ya recycled politicians and you are now becoming one because 2013 ufika panopo ndi kanthawi ndithu ndione kuti basi anthu chimene mwadziwa ndi yakuti ine ndizingosintha ndikangosintha zovala ndikaonekere uko koma fisi ucha ndi fisi ndithu sakusintha mkati moyo akungosintha zimene akuvala kamba za recycled ndakuza ulendo wanga wandale kuyambira 2009 ino ndi 2024 eti ndasintha chipani mwakhala mundale nthawi yayitali kwambiri mwakhala mundale nthawi yayitali kwambiri kuti tinganene kuti inuyo mungabwere pano nkumanena kuti muchita zinthu mosiyana ndimene machitira ku DPP ndizokayikitsa kwambiri chifukwa mwakhalitsa mu DPP mo ndale zanu zonse utsogoleri wanu wonse kuyamwira kumene koko ndiye pano tinene kuti awabweretsa zachilendo zina zake zatsopano tadikirani muone ndi dziko tu limene tikuyendetsa pali we don't have time kuti tizidikira tione tizidikira it's 5 years tikudikira kuti kuti napakena kwa tidikire tione tikunena kuti chipani cha PDP mene chayambira ndakupasani sequence zomwe zikuchitika chipani cha PDP chikubwera ndi zinthu za cha PDP chikubwera ndi zinthu zanji zatsopano ndenda kuuzani kuti no mudikire kae chifukwa chonena kuti mwina chipani munenera mutaganizirabe kuti mutaona china chakuti ichi sichikuyenda bwino tiye tipange chipani manifesto mudzatiuza kuti zomwe sizikuyenda bwino ndakufotokozerani ndakuuzani chichaona bwino ndichakuti mupanga chani izo funso kuti no ndeno mupanga chani beno ndendo tidikireni kae tibwera ndi NGC yatuposa chero tibwera ndi convention tidzapanga launch manifesto yatuposa chero wakuti ndikuuzeni ineyo panopa pandekha kunena kuti no tipati zapanga chakuti ayi kodi ngoja za chipani chanu ndi chiyani matsamira pa mfundo ziti patili mfundo zitatu chakudya chokwanira umodzi komanso kulimbikira ntchito kumene koko munaonetseratu kuti pali zinthu zambiri zimene zikulakwika mdziko muno koma ma areas awa ife ngati chipani ndipo titakonza izi ndekuti zipanga cascade zifika kwinako nawo pamene ndikufuna ndimvetsetsepo kuti zimene zozo muzikwaniritsa inenso ndikunena kuti tikati chakudya chokwanira funso lomwe funso ndiloona mulikwaniritsa bwanji eti koma no mulole sachinene panopa chifukwa anthu ena atenga chimene chija achipanga implement chimene tikufuna kuzapangacho ndiye mudzanena patatsala ka 2 weeks kungonena kuti ndi kana kwantha kukhulupirira kuvotereni not 2 weeks ndanena kuti tu ndikubwereza ndikuna mubwereza mulikire kaiti khale ndi National Governing Council eti a full-fledged party ikhale kuti ilipo ndeno andifika yetu ya mu September chaka chinochi ndipo tikhale ndi NGC kuyambira October ndipo muone kuti andizizi mukunena zinthu zoti anthu kale there's nothing new in what you're promising zachakudya chokwanira ena makamba zodya katatu anabwera anthu pano tizidya katatu as we are talking right now tikuyenera kuti tikudya katatu pano kwa ina anabwera ndi fundo zimene nkhani ndionena kuti kungobwereza nkhani ndionena kuti no koma kuti anthu azidya pakhale chakudya chokwanira fundo zake ndi ziti pamenepo mundilole kuti ndisazinene pano zimenezo ndisanene pano akutero ona kondwa ndango akana kutiuza sikuzoti kodi akadafonisa ufuna nena kapena palibe zimene afuna kunenazo koma zilipo tipereke mpata tikuyandika mapero kwa kucheza kwathu ndi Kondwani Nanguma president wa People's Development Party PDP pamene tikumaliza kucheza nanu Anankhuma timakamba nkumaseka nkumatani koma nkhani tikuyambira napa ni nkhani ya serious chifukwa ni nkhani yokhudzana ndi dziko ife ngaramanga tibe nthawi yosewera tibe nthawi yoseka yayi we are the poorest country in the world pali zinthu zambiri akamayang'ana chintseka koma or even list ija sitimakang'ana kuntunda mawa timakang'anira kumusi now tikuyenera kuti tiyambe kunena zinthu molimbika komanso motsindika kuti tikuyenera kuchita izi nafuna ndikupatseni mwayi kuti mutitsimikizire kuti inuyo mkuona kwanu mutakhalako nduna zaka zonsezi mutakhala munthu wandale zaka zonsezi ndi zina zonse zimene mwachita mwati mutakhalako mtolankhani ku MBC tikuyenera titani ngati Amalawi sizoona ayi kuti tingamakhale chitsanzo cha zinthu zolakwika kwina kulikonse ayi titani tisinthe maganizidwe kuyambirira mindset change
ndiyo mweno ikuifunika kwambiri mdziko munomu. Chifukwa pali zinthu zina zonena kuti timapanga Malawi muno ngati nzika za dziko la Malawi zomwe ngati komanso ngati atsogoleri zomwe sili kuzipanga bwino. Ndi zinthu ngati zimene zija tikuyeneka tisinthe mapangidwe athu tipite patsogolo. Chifukwa chake mukapita ku National Planning Commission Malawi 2063 anafotokoza bwino kuti kodi tizipanga chani tiyendese bwanji dzikoli kuti pakhale sustainable development. Malawi muno ndikupasira chitsanzo chimodzi kuti ndi nchitidwe chonena kuti poti boma ili linayambisa zitukuko izi ndiyeno labwera lina labwera lanyuwani lija limaphwasula zonse zija akuti kuyamba zawo. Sitikuyeneka kupanga choncho. Pali nkhalidwe wa mboma wanthu kugwira ntchito mboma pamene lasintha mapezeka kuti chinthu choyambirira ndikuchosa anthu omwe akuti ino munagwira ndi boma akuti ma PS kaya ma directors ndikubweresa ena onena kuti amene akuphunziranso pomwepo ndi makhala nthawi zonse muli pa autopilot. Regardless of what, if PDP comes into government today ndikuzapeza kuti mboma mpanopa muli vibrant civil service au amagwira ntchito bwino ntchito akuidziwa palibe chifukwa chowachotsera ntchito ndapita nekaya ku nyumba ife tibweresa athu ngati achipani kwanza chimachitika chonena kuti mindset yathu nena kuti apapa tizingopanga malinga ndi mmene chipani chathu kuti chipani chisangale. Mwaona ino list yomwe kumayenda makamaka ngati ku polisi zomvetsa chisoni ngati malista amene ajaliwona nena kuti chifukwa chonena kuti a president akulamula ndi apa Central Region ndiyeno Lilongwe yokha anthu omwe apanga graduate ku polisi 400 chakuti kupeza kuti maboma ena kuma president iko komwe mwina si mwina kulibe support yawo sikwawo boma ndi boma anthu 12 anthu 20 tikuyeneka kuti muwafunse anthu aja kupangiranje. It's about the mindset. Ife ino ndiye nthawi yathu yoti nafenso tikulamula tiyeni tikoke anthu akwathu azikhala bwino. We are saying kuti tikakamba nepotism, DPP could have been doing that nthawi imeneyoyo komano chifukwa chonena kuti basi ifenso kwabwera chipani china chatengaso boma ndi kupangaso zomwezi cha two wrongs do never make a right. Tiyeni tisinthe kaganizidwe kathu kuti dziko lipite patsogolo. Mr. Kondwani Nankumwa, as we're winding up, I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. Yeah. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? My name is Kondwani George Malemia Nankumwa. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Never. Have you cried over someone? No. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you killed a goat before? Very much. Have you killed a sheep before? Oh, yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes, I know. Did you get the COVID-19 vaccine? Yes, I did. Did you get the cholera vaccine? No, I did not. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? I think so. Have you had a crush on someone? Yes. Do you want to be president of Malawi? Precisely, yes. Akutero, precisely, yes. Tatokoza kwambiri fanya nthawi yanu. Sotu ndimene Joab Chakaza anachezera ndi mtsogoleri wa chipani cha PDP Kondwani Nankumwa amene afotokoza kuchoka kwawo ku zipani zosiyanasiyana kuyambisa chawo komanso kufotokoza nkhani ina imene Malemu Saulos Chilima